Metsotso ya bofelo ya mokgaratlhela yo e tlhagisitswe ke ba kantoro ya Dikgang ya SABC. Tatane wa dingwaga di le 33 o ne a le gareng ga badireditshupetso ba kana 4,000 ba ba neng ba gwantela kwa dikantorong tsa masepala wa Setsoto. Ba ne ba batla dikarabo go masepala moraga go romela memorandamo wa dingongorego go sa le gale beke eo. Mogwanto ono o eteletswe pele ke setlhopha se se ipitsang Meqheleng Concerned Citizens. Gareng ga dingongorego tsa bona ba ne ba ngongorega ka tlhokego ya metsi. Go tsogile tlhakatlhakano ka nako eo baagi ba neng ba lopa taolo ya masepala o aparetsweng ke mathata. Maemo a ne a tswa mo taolong fa sepodisi sa taolo ya setšhaba seo se neng se tlhometse ka dikanono tsa metsi le dikolo tsa rabara se ne se rakana le badireditshupetso ba ba neng ba setse ba tšhakgetse. Sepodisi se ne sa simolola go tlhasela ka dikolo tsa rabara. Tatane yo o neng a sa tlhomela o ne a ketikiwa ka beitene le go thuntshiwa ka dikolo tsa rabara. Letsatsi le latelang baagi ba ne ba tšhakgetse ba thuba kaka le go ja dikantoro tsa lefapha la merero ya selegae, ditiro tsa setšhaba ga mmogo le laeborari ka molelo. Mme le go fitlha gompieno dilelo tsa bone ga di se di rarabololwe. Many issues have not yet been addressed. For an example, the very past weekend, Easter weekend, in some of our areas here, we are not having water. The one that I would say killed one of our youth here, Andries Tatane. So personally, I'm not really very impressed. I'm totally, no, I can say there's nothing that is actually, things have gone from bad to worse. That's what I can say. Mathata a masepala a matlole a etegela. Wa amogela madi a mannye go feta o a dirisang. Diprojeke di le mmalwa di emisitswe ka ntlha ya tlhokego ya matlole. Bothata jwa tlhokego ya metsi bo bakwa ke mafaratlhatlha a onetseng. Mona na Meqheleng ha rena ditshebeletso, re sokola metsi. Hape surigi ya tsamaya, ha hona motho a e hlokomelang di. Mona na mo surigi tsamang teng e tsamaya le ka strateng le ditsela ke mangope. Ke ne nka thaba ha ile hore hona le ntho engwe e betere e ke bonang e etsahala. Ho thuena re etsetsa molemong wa Tatane, e etsetswe community ke go kila bona ska mohlomong o na rata ho ruta bana, o na rata hore bana ba tswele pele ka ntho tse kang bommetse bo science o kila bona re ke rutla fela ho thwe imane ho butswi hona le ntho e tsena e tsalang for bana re hopola Andries Tatane ka ntho e tsena wa bona le gale puso ya re e na le maano a go ka rarabolola bothata bo. Their biggest challenge is the water loss, which is attributed to aging infrastructure, but also as a result of a flat rate payment, people don't fix leakages in their yards and in their taps. Go ya ka moruni kakaretso masepala wa Setsoto o paletswe ke go tlhokomela dithoto tsa ona. Se bakile gore masepala o nne le tatlhegelo ya dimilione di le 24 tsa diranta go metsi le motlakase. Tatlhegelo e bakilwe ke dipeipi tse di thubegang, go ikgogela motlakase ga mmogo le bogodu jwa dikhebole. Ka go le lengwe ba lapa la Andries Tatane ba re mengwaga e 10 morago ga polago ya gagwe ga se tšho ba khumana khutšo meboyeng. Tatane e be e le molola ditokelo tša botho, molekani gape e le ntate wa masogana a mabedi. Mmila wo o leba legaeng la gagwe, o be a dula ka mo phaposing ye ya ka morago. Bjalo ka bontši bja badudi, Tatane o be a sa thabišwe ke kabo ye mpe ya ditirelo tikologong ye. O be a le o mongwe wa dikete tšeo di tsenetšego mogwanto go leba dikantorong tša mmasepala, empa ka madimabe ga a boe a phela. Metsotso ya gagwe ya mafelelo yeo dikhamera di kgonneng go e rekhoda e šišintše lefase. Polago ya gagwe e diregile matšatši a mararo pele ga letšatši la matswalo la morwa wa gagwe yo ka nako yeo a beng a le mengwaga e 4. bohloko bona ntse bo le teng ka hare ba go I lost a brother ene no ke nana ga ka ba le pele ka bophelo bathe go etsetse gore ha ai ene le ntho a ishwelletseng even now ntse re safara. Tatane o be a ithatela le go thuša barutwana ka dithuto tša maths le science. Mapodisa a šupa ao a latofaditšego ka polago ya gagwe a khweditšwe a sena molato ka March 2013. Mastrata Hein van Niekerk o a tlotše gore mmušo ga wa tšweletša mabaka ao a kgodišago go ka tšwela pele ka molato. Kgorotsheko ya tlotše gore Tatane o be a tletše ka dikgaruru ebile o be a palediša mapodisa go dira mošomo wa ona, e leng kahlolo yeo e ilego ya befediša bontši bja batho.
ke ne nka thaba ha ile hore ho na le ntho engwe e betere e ke bonang e etsahala ho thwena re etsetsa molemong wa Tatane e etsetswe community ke go kila bona ska mohlomong o na rata ho ruta bana o na rata hore bana ba tswele pele ka ntho tse kang bommetse bo science o kila bona re ke rutlwa fela ho thwe imane ho butswi hona le ntho e tsena e tsalang for bana re hopola Andries Tatane ka ntho e tsena ka morago ga lehula gagwe go tsweletse batho ka mogau go agela lapa la gagwe ntlo motlhologadi wa gago Rose o tlhokofetse kotsing ya sefatanaga ka Lesotho mengwaga e mmene ya go feta mokgatlho wa dipolotiki Cope o lefelela dithuto tsa bana ba gagwe ka nako ya tsheko molatong o mapodisi a mabedi ao a fanego ka botlhatsi a gogetse morago ditatamente tsa bona tsa mathomo ka la gore ba tshošeditse go di dira kgorotsheko e boletse gape ge go be o sa kgonagale go ka šupa ba latofatswa gore ka nnete ke bona ba bolai ba Tatane botšhotšhiši ba setšhaba le bona bo dumelelane le katlholo yeo